Goude pembloavezh labour enevezi eo digor endro chapel intronvaria berven e gwite vede un digarez da weladeni an ei. E 1530 a triugen e vo e divizet sevel ur chapel hag ur porzh beret e lec'h ma oa ur chapel goz. E chuet e vo e korf 16 vloaz gant ar gizelerien o do a labouret e kastel Kerion, neus ket a garnel met un orator diavez zo. Sellom da genta ouz an tour e stil as ginivelez breiz gant ur goupolen, lete an diou hag ur gant gleier. Pep tra zo bet renevezet, an diavez kemen hag an diabarz. Deux antre da welout. Genta tra a verzom eo ar gansel, e men etre an neo hag ar chantele, hag e koat etre ar chantele hag ar chapelioù kostez. A uz ar c'holonennoù e welom en nebeut deloennoù, e no zouez ar garitez an esperance a marteze ar feiz, a senennoù ez ar basillon. Tostañ ouz kostez su ar gansel, en traoñ ouz an nor hag a bep tudei santezet. En nec'h, un delwen eus an Achel Gabriel. Akizellet fin eo a lodenn goat en e fez. Deux antre, a-dal deomp en nec'h e welom un delwen eus ar wec'hez. Gant hini an Achel Gabriel a zo adre deomp bremañ ez a an diou delwenman da ober senen a c'hemen da varia. A uz ar c'holonennoù men tolennoù religiel, hag en traoñ, er-maez eus ar gansel, an ebestel. E kichen an noter norzh, ur stern noter gant unan eus an nebeut gouez jese e Breizh. War ar stalafioù, c'hwer senen eus buhez ar wec'hez a ter Sibilla. Entual d'ar gansel, kustod stalafioù santalar gant peder senen eus e vuhez war ar stalafioù. A stalafioù a dare gant senennoù eus ar basillon ar vechmañ. E gwirionez ne oa ker ak treset ar video. Dre zegouez eo on an em gavet er chapel dres goude roueladenn enchet. Ne meus ket kemeret videoioù a valc'h, met gelout ar en mont war lec'hien Jean-Yves Cordier evit er gerzout ar chapel dre ar munut, ur vammen a ouiziegez dibar eo. A liam eus lakaet e deskribadenn ar video. Evit ur vech eo rever ar video neuze, ma digarezit, met evit e chui hag evit bezañ perdonet, un nebeut skeudennoù kemeret eus an nec'h. Drema oa bet ur weladenn enchet e oa otret pignat a mont war ar gansel. Un dra ne c'hellon ket ober bemdez. Met forzh penoz eo brav ar chapel gwelet eus an traoñ ivez. Kit da welout an ei. Ken a vo.